Ndicela ningandivi wrong, guys, ne, but hey, kudala ndatsho mna uba popular kule social media kuyafana nje noba popular kwisibhedlele samageza. Ndayibona uba kubhadlwanga apha the day ndifika apha ndisithi mna andiyo-comedian, kwazothi gqi esinye isimenqana sesikhwenene, lo Uncle Tops akayo-comedian. Oomama nootata abadala bapava, "The child is cooking, finally someone said it." Ndingayazi uba ebethulele ntoni yena emdala kangaka. "Let him cook." Ndathi pewu, lo uphinda le nto ibithethwe ndim 6 months ago, phofu ndisatsho nangoku andiyo-comedian mna. Omnye ade athi, "Hayi, nami benzatsho xa kusithiwa andihlekisi." Ndayibona phaa ba-useless into arguisha nesibhanxa, cause into azawuyenza uzamane eshifta i-goal post qha. Imission laa mntu kuheyitha kaloku, so funeka wine by all means. The very same people abathi u-Uncle Tops akayo-comedian, zeza zimenqe ziyi-one uzawufika zithe gaphi inzefti kwezaa post zento yoba a comedian you don't find funny. Ufike beqinisa ubuso ba, "Nyankel Tops, Nyankel Tops." Hayi bo, lo bengeke-comedian this morning. But ke asikho lapho namhlanje, man, guys. Abanye, hayi, lo tata uchase iclout, ndim ochase iclout, kodwa nguye ufuneka aposte ngam ukuze afumane more than 100 likes. Ayenzi sense. Ndiyiqaphela phaa uba no man, this is bigger than me. Aba bantu abacapukeli nje mna, bacapukiswa le nto uba kukho isimenqe somntu esifana nam othetha izinto endizithethayo but still manages to exist, and I won't even say prosper, maybe just do enough to piss them off, because eyona nto endiyenzayo mna kubakhumbuza zonke izinto abazicapukelayo bona ngeziqu zabo. But ke asikho lapho namhlanje, man, guys. Le page ndayiqala with three simple principles. Ijani is not for everyone. From day one kuyaze kuyovalwa sishumayela loo vangeli iyi-one. Number two, it's okay not to like this shit fonini. If awuzithanda into ezithethwa apha fonini, you are free not to listen. Kwale nto basibe sicacisela abantu abadala bobhanxa fonini, hey, waste of time. Okwesithathu, ijani ayijiki. I said what I said, ndizayiphinda nangomso. Nawe the day ufila ngathi uyi-outgrowile i-content yam, change the fucking channel, mtshana. Fuck one, ufokofe kule page ngalaa silence ubungene ngayo. Naba bafikayo shem ngaske bayazi uba kho fokole ezawushuka khothwa apha. Isimenqe sisimenqe, isidudla sisidudla, isilenda sisilenda, ishwapa sishwapa.